ס'האלט מען דף קמ ג עמוד א', אמר רב ששת מנא אמינא לה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף אלקנה זכרי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש די דאראגער רב, און זכות פון זיין זיידע לעד בחיים לחיים רבי מאיר יצחק בן חיה חוה זאל האבן א רפואה שלימה, מאן מיין מחותן זון, הבחור משה בן רבי אהרן שמואל עליו השלום. אמר רב ששת מנא אמינא לה, so אונז האבן געהאט דריי שיטות ביי איינעם וואס איז מקנה את וחמור, פאר די מיט די חמור, וואס האט ער געמיינט צו זאגן? וואס האט ער געוואלט? so רב נחמן זאגט ער האט קונה געווען, דער מענטש האט קונה געווען האלב, רב המנונא האט געזאגט מען האט גארנישט קונה געווען ווייל ס'איז געבינדען איינער מיטן צווייטן, רב ששת זאגט ער האט קונה געווען אלעס. so ווי זאגט רב ששת? דו זאגסט איך זאג אז מען האט קונה געווען אלעס, ווי זעה איך די ווערטער מנא אמינא לה דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי תרומה, ווען מען רעדט וועגן לאמיר זאגן cucumbers, ס'דא וואס ווילן זאגן די cucumbers ווייל מען זעהן ס'דא א certain ביטערקייט אין די melon וואס מען רעדט וועגן, די vegetable וואס מען גייט רעדן וועגן, און cucumbers האבן אסאך מאל אזא אזא זויערקייט, so די nature פון cucumbers איז א חלק קען זיין זויער און א חלק קען זיין זיס, ווייל מען קען נישט מפריש זיין תרומה פון די ביטערע חלק אויף די זיסע חלק, פארוואס? מען טאר נישט תורם זיין מן הרע על היפה, מען טאר נישט כשר'ן לאמיר עס רופן, מאכן זאכן אויס תרומה, אדער אפשיידן וואס מ'דארף אפשיידן, פון א שוואכערע סחורה, די פסוק זאגט, בין כל מתנותיכם תרימו את כל תרומת ה' מכל חלבו, חלבו מיינט פון די בעסטע חלק, מ'זאל נעמען די בעסטע, נישט נוצן די שוואכערע אוועקצוגעבן, וואס? רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אין לך מר בקישות אלא פנימי שבו, עס איז נאר דא א קליינע חלק אינעווייניג וואס איז דארטן ביטער, ולפיכך ממילא כשהוא תורם ווען ער גייט אפשיידן פון די פון די vegetables נעמט ער פאר דעם איין גאנצע vegetable פון 50, וואס דאס איז די רעגולער שיעור וואס מען קען אפשיידן וואס די שיעור פון תרומה, ווייל מן התורה איז נישטא קיין שיעור פאר תרומה, ווייל חיטה אחת פוטרת כל הכרי, קען פטר'ן די גאנצע זאך, האבן חזל געזאגט א איין יפה זאל נעמען איינס פון 50, so נעמט ער איינס, מוסיף על החיצון שבו ותורם און ער גייט צולייגן אויף דעם אביסל מער פון די דרויסנדיגע חלק פון די אנדערע און דאמאלס וועט ער קענען רופן ס'זאל חל זיין די תרומה, די גאנצע vegetable מיט די אביסל וואס דו האסט צוגעלייגט גייט חל זיין די ווארט פון תרומה, די רשבם שרייבט אז ס'דארף זיין די שיעור פון אביי, whatever ס'איז א קורצע א קליינע שיעור אביסל מער, פארוואס? ווייל איך האב מורא קען זיין די חלק המר, די ביטערע חלק פון די vegetable איז גרעסער ווי די חלק המר פון די אנדערע vegetables. און אויב גייסטו טון דאס אליינס תרומה, גייט אויסקומען אז דו ביסט מפריש מן המר על המתוק, פון די ביטערע אויף די זיסע, און דאס ארבעט נישט, ווייל די ברייתא שטייט אז ס'ארבעט די תרומה אויף דעם אויף די גאנצע vegetable, צו מאכן די זיסע חלק פון די vegetable זאל זיין תרומה, even though ס'איז אויך דא א חלק וואס איז ביטער וואס קען נישט זיין קיין תרומה, ווייל לכאורה אמאי פארוואס זאל עס ארבעטן, פארוואס איז חל די תרומה אויף די חלק וואס איז זיס, פארוואס זאל עס נישט זיין את וחמורי? האסט דאך דא אויסגעמישט א חלק וואס איז ביטער וואס וואלט נישט געדארפט חל זיין. אויב אונז האבן א יסוד, דאס איז א חלק וואס ארבעט, א חלק וואס ארבעט נישט ארבעט גארנישט, דעמאלטס פארוואס דא ביי די vegetables ארבעט עס יא? ס'איז לכאורה זייער ענליך צו די קני את וחמור, מ'זאגט נישט אז די מענטש האט קונה געווען נאר האלב, נאר מ'זאגט אז היות ער האט מקנה געווען אלעס פאר די מענטש, פאר די חמור צוזאמען, פאר די מענטש מיט די חמור צוזאמען, נישט אז מ'זאל קענען split ן און ער זאל קונה זיין אליינס. זאגט די גמרא שאני התם דארט איז אנדערש, דמדאורייתא תרומה מעלייתא היא, מדין תורה אפילו מ'נעמט שלעכטע פירות, it's not right, ס'איז נישט אפיציעל, מ'וויל עס נישט, אבער בדיעבד גייט עס ארבעטן. even אויב ס'איז אסור מפריש צו זיין מן הרע על היפה, בדיעבד גייט עס ארבעטן. ממילא ווען ביסט מפריש פון די vegetable, מתוק, א חלק וואס איז זיס און א חלק וואס איז ביטער, הייסט עס נישט אזוי ווי קני את וחמור, ווייל א חמור קען גארנישט חל זיין, ביי די ביטערע vegetable קען עס חל זיין, ס'איז אפשר נישט לכתחילה, but בדיעבד גייט עס ארבעטן. וויאזוי ווייס איך אז מן התורה קען מען יא חל זיין אפילו ס'איז נישט ריכטיג? דאמר רבי אילעא, מנין לתורם מן הרע על היפה? וויאזוי ווייסט מען ווען איינער שיידט אפ פון די שלעכטע פרוכט אויף די גוטע פרוכט, שתרומתו תרומה אז ס'איז א גוטע תרומה? שנאמר ווייל שטייט אין פסוק אין לגבי תרומה, לא תשאו עליו חטא והרימכם את חלבו ממנו. אויב דו גייסט אפשיידן תרומה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, גייסט נעמען די גוטע און דאס געבן פארן אייבערשטן, עסט נישט האבן קיין עבירה. ממילא זעה איך, אויב האסט מפריש געווען שוואכע פירות, גייסטו יא האבן א עבירה. now, אויב ס'איז נישט חל, איז נישטא קיין עבירה. ואם אינו קדוש, אויב ס'האט נישט חל געווען אויף די שוואכע פירות, נשיאת חטא למה, פארוואס הייסט עס א עבירה, האסט גארנישט געטון, אויב ס'איז נישט חל איז נישטא קיין עבירה. צינדסט אן חנוכה לעכט אינמיטן די סוכה, האסט נישט מקיים געווען מצוות חנוכה, אויב ס'איז נישט חל, איז נישטא קיין עבירה. נאר וואס דען? מכאן פון דא זעהן מיר לתורם מן הרע ליפה שתרומתו תרומה, ס'ארבעט, ס'איז חל, נאר בדיעבד, לכתחילה וויל איך נישט זאלסט טון, בדיעבד גייט עס ארבעטן, אויב אזוי קען מען שוין נישט מפריש זיין פון די גוטע פירות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווייל האסט שוין מקיים געווען אויף די פרוכט די מצוה, נישט לכתחילה'דיג, האסט למעשה גענומען פון די שלעכטע אויף די גוטע, האט עס חל געווען און קענסט עס שוין נישט טון נאכאמאל. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, האט רב מרדכי געזאגט צו רב אשי, מתיב רב אויא תריפתא, רב אויא האט געפרעגט א קשיא, א פירכא, ס'איז דא א משנה אין מסכת קידושין דף נ' עמוד ב'. מעשה בחמש נשים, ס'איז געווען א מעשה, ס'איז געשטאנען דארטן פינף פרויען, ובהן שתי אחיות, פון די פינף זענען צוויי געווען שוועסטערס. וליקט אחד כלכלה של תאנים, איינער פון די פינף האט אנגעפולט א bucket פון תאנים, ושלהן היתה, ס'איז געווען זייער אייגענע basket, ושל שביעית היתה, ס'איז אויך געווען פון שמיטה'דיגע פירות. נאר די גמרא זאגט דארט אין קידושין, מ'זעט דא אז איינער איז מקדש מיט גזל, איז נישט מקודשת. פארוואס? די משנה דארף זאגן אז זאלסט וויסן די פירות איז געווען שמיטה פארדעם איז עס נישט געווען קיין גזל. ווייל ס'איז געווען שמיטה די פירות איז געווען הפקר, פארדעם איז נישט קיין גזל. איז משמע אבער טאמער וואלט עס יא געווען גזל, וואלט עס נישט חל געווען. אבער דער מענטש זאגט דער מאן זאגט צו די פינף פרויען, הרי כולכן מקודשות לי בכלכלה זאת. די basket וואס עטס האלטס דארטן, איך בין ענק מקדש מיט די basket, וקיבלו אחת מהן על ידי כולן, איינע פון די פינף פרויען האט מקבל געווען פון אים די basket on behalf of אלע פינף פרויען. אמרו חכמים, האבן די חכמים געזאגט, אין אחיות מקודשות, די צוויי שוועסטערס דארטן ביידע זענען נישט מקודש, לאמיר זאגן ס'געווען א פרוי מיט א שוועסטער אדער א פרוי מיט א טאכטער, איז די קדושה נישט חל ביי קיין איינע פון זיי. נאר די משנה זאגט, ווען איינער איז מקדש מיט איין מעשה פינף פרויען וואס איז דא צוויי פרויען דארטן, אחיות הוא דאין מקודשות, דווקא די שוועסטערס האט נישט חל געווען די קידושין, הא נכריות, אבער די פרעמדע פרויען וואס זענען נישט קיין שוועסטערס, מקודשות זענען יא הייליג, זענען יא מקודש, right? נישט הייליג, זענען יא מקודש, זענען אשת איש. א לכאורה ואמאי, פארוואס זאל ער ארבעטן די קידושין אויף די דריי אנדערע פרויען? לכאורה את והחמור, ס'איז די זעלבע פאל אזוי ווי קני את והחמור. ער איז מקדש די גוטע פרויען וואס קען ארבעטן מיט די פרויען וואס קען נישט ארבעטן. לכאורה וואלט גארנישט געדארפט ארבעטן, ס'וואלט געווען א סברא צו זאגן אז ס'זאל נישט חל זיין אפילו ביי די אנדערע דריי. אבער דו זעסט אבער פון די משנה, ווען א מענטש איז מצרף פארשידענע זאכן, די זאך וואס איז חל מיט די זאך וואס איז נישט חל, קני את והחמור, זאגט מען נישט אז זיי זענען תלוי איינס אין צווייטן, נאר די וואס קען חל זיין, די דריי פרעמדע פרויען איז חל, די צוויי וואס קען נישט, דאס קען נישט. אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו רב מרדכי, היינו דחזאי רב הונא בר אויא בחלמיה, פאר דעם האב איך געזען רב הונא בר אויא אין מיין חלום, דמותיב רב אויא תיובתא, ווייל רב אויא האט געפרעגט די קשיא. אין other words, ווען ער האט געזען די זון פון רב אויא אין א חלום איז געווען א רמז אז איך גיי הערן די קשיא פון רב אויא, ס'איז עפעס מרמז עפעס אויף רב אויא, און די reason פארוואס ער האט נאר געזען די זון, נישט די טאטע אליינס, זאגט די גר"א אין מסכת ברכות נ"ה עמוד א', ווייל מקיים צו זיין אז אין חלום בלא דברים בטלים, עפעס נישט ריכטיג האט געדארפט זיין, ממילא האט ער נאר געזען די זון און נישט די טאטע. אבער really פאר לאמיתו של דבר קען מען אפפרעגן די קשיא, ווייל לאו מיהא קאימנא האבן מיר דען נישט איינגעזעצט דאמר הראויה מכם לביאה תתקדש לי, נישט סתם ער האט געזאגט אלע פון ענק זאלן זיין מקודש, נאר ער האט געזאגט די וואס איז ראוי צו חתונה האבן, זיי זאלן ווערן מקודשת. so שטייט שוין דארטן א תירוץ, פארדעם האט עס נישט מצרף געווען די שלעכטע מיט די גוטע, ווייל ער האט נאר מקדש געווען right away די ריכטיגע, ס'נישט קיין פאל פון את והחמור, ער האט בפירוש געזאגט דווקא די וואס זענען ראוי, נישט די וואס זענען נישט ראוי. די רשב"ם שרייבט להלכה למעשה, ביי די צוויי הלכות פסק'נט מען אזוי ווי ר' נחמן, number one, לגבי את והחמור גייט ער נאר קונה זיין האלב זיין חלק, און לגבי עובר לכשתלד, אבער ער וויל אז ס'זאל זוכה זיין יעצט גייט עס נישט ארבעטן. קומט אויס ביי א עובר איז נאר דא צוויי וועגן וויאזוי ס'קען יא ארבעטן, אדער לכשתלד, נישט יעצט, לכשתלד זאל עס חל זיין, אדער א טאטע פאר א זון היות ליבשאפט גייט אזוי שטארק קען עס יא חל זיין. זאגט די גמרא א מעשה, ההוא דאמר לה לדביתיה, א מענטש האט געזאגט צו זיין פרוי, ער שרייבט א צוואה, נכסי לך ולבניך, איך געב די נכסים פאר דיר מיט מיינע קינדער, אדער פאר דיינע קינדער. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, ער האט צוגעגליכן דא זי מיט די קינדער, so we're splitting it in two fifty percenters, מחצה, קנתה מחצה, זי האט קונה געווען פופציג פראצענט, די rest פופציג פראצענט גייט גיין צו די קינדער. מען זאגט נישט אז ער האט געמיינט מען זאל זי געבן, לאמיר זאגן זי האט געהאט פינף זין מען זאל עס צוטיילן אין זעקס, ניין, זי fifty percent און די rest זאלן די קינדער זאלן באקומען פופציג פראצענט. די ראשונים זענען מסביר, ווייל איך נעם אן היות האסט צוטיילט די דיבור מיט א יחיד מיט א רבים, זאג איך די יחיד נעמט איין fifty percent, די רבים גייט נעמען די אנדערע fifty percent. ואמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך די הלכה אז די פרוי באקומט פופציג פראצענט? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר שטייט לגבי די לחם הפנים, והיתה לאהרן ולבניו, מען גייט צוטיילן די 12 ברויט לאהרן ולבניו, מחצה לאהרן, האלב פאר אהרן די כהן גדול, און מחצה לבניו און האלב פאר די קינדער די כהנים פון יענע שבט. נאר למעשה האט מען גראדע צוטיילט די ברויטן נאר צען פון די ברויט, נישט די 12, פינף פאר די כהן גדול, פינף פאר די שבט וואס איז געווען, די אנדערע צוויי האט מען אוועקגעלייגט פאר די נעקסטע משמר, די משמר וואס האט זיך יעצט געטוישט, די changing of the guard האט באקומען צוויי פון די אלטע ברויטן. so מ'האט אלעמאל באקומען, די שבט וואס גייט ארויס האט באקומען פינף, די כהן גדול האט באקומען פינף, די שבט וואס איז אריינגעקומען האט באקומען צוויי. so, די כהן גדול האט באקומען פופציג פראצענט. און די די קינדער האבן באקומען די אנדערע 50%. זעה איך אבער פון רבי'ס ווערטער, ווען ס'שטייט ביי מתנה א יחיד און א רבים, גייט יחיד נישט נעמען אזוי ווי איינער פון די רבים אזוי ווי איינער פון די קינדער, נאר וואס דען ער נעמט equal אזוי ווי די אנדערע. Just like ביי א מענטש וואס זאגט לאשתו ולבניו, מיין איך ער האט געזאגט 50% פאר די פרוי, 50% פאר די קינדער. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, בשלמא התם, גאנץ רעכט דארטן ביי די לחם הפנים, זאגסט האסט געגעבן 50% פאר אהרן against אלע אנדערע כהנים, אהרן בר חליקה היא, אהרן איז געווען א candidate, he was qualified צו נעמען פון די לחם הפנים אפילו פאר מ'האט אים געגעבן די 50% אויכעט. להכא פריט right איז א רעגולער כהן, there's no reason ער זאל נישט קענען באקומען. להכא פריט ביה רחמנא האט די תורה געזאגט, דו זאגסט ארויס בפירוש האסט אים געגעבן בפירוש לאהרן, מיינט עס למשקל פלגא, נישט אזוי ווי איינער פון זיי, נאר זאל נעמען גאנצע 50%. ווען די תורה וואלט געוואלט ער זאל נעמען אזוי ווי anybody else וואלט ער גארנישט געדארפט שרייבן לאהרן, ער איז א רעגולער כהן, there's no reason to point him out. אבער אשה לאו בת ירושה היא, א פרוי איז נישט קיין candidate פאר ירושה, so ווען ער זאגט לאשתו ולבניו קען זיין ס'מיינט equal אזוי ווי איינער פון די אנדערע ברידערס, דיו שתיטול כאחד מן הבנים, there's no reason צו זאגן זי זאל באקומען 50%. זאגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי, ווען איינער געבט לאשתו ולבניו, נעמט נישט די פרוי כאחד הבנים, און נישט נעמט זי נישט נאר אזוי ווי אחד מהבנים און נישט מחצה, ווייל מען זאגט אז אן דעם וואס ער וואלט דערמאנט וואלט זי גארנישט גענומען, אויב אזוי גיי איך אננעמען אז ווען ער האט דערמאנט עפעס האט זי האט געמיינט אזוי ווי איינער פון די קינדער נישט אזוי ווי אלע אנדערע, קען דאס דען זיין? כ'וועל דיך ווייזן proof אז ס'מיינט really 50% נישט equal צו די ברידערס. והא עובדא הוה בנהרדעא, ס'איז געווען א מעשה אין נהרדעא, א שכיב מרע האט געזאגט פאר די פרוי און פאר די קינדער, ואגביה שמואל פלגא, שמואל האט געגעבן פאר די ווייב 50%, בטבריה איז אויך געווען אזא מעשה, ואגביה ר' יוחנן פלגא, ר' יוחנן האט געגעבן האלב, ותו, נאך מער, כי אתא ר' יצחק בר יוסף, ר' יצחק בר יוסף איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, ההיא דמאי כלילא, ס'איז געווען א מעשה אין ארץ ישראל, ס'איז דאך געווען א קעניג, דשדר דבי מלכא אבילא ואסתריגא, דער קעניג האט געזאגט אז די עשירים פון די שטאט און די מיניסטערס, די שרים, זאלן אריינטשיפן צו צאלן פאר א קרוין. So אבילה מיינט עשירים, אסתריגה מיינט די שרים, די strategists, די וואס באשטימען די strategy פאר מלחמה, די strategy צו פירן די מדינה, קען זיין פאר דעם הייסט די game סטראטיגא, ווייל מען דארף חשבונ'ען ווי אזוי ווי אזוי עס אויסצוארבעטן. על כל פנים האט ער געזאגט זיי זאלן ספליטן די cost אויף די קרוין. אמר רבי האט רבי געזאגט ניתבו אבילי פלגא די גבירים זאלן ברענגען האלב, ואסתריגי פלגא די אפיצירן זאלן ברענגען האלב. זעהט מען פון דעם, even though אן די מאן און די שרים וואלט די tax נישט געווען אויף זיי גארנישט, נאר ס'וואלט געליגן אויף די עשירים אליינס, אזוי איז געווען איינגעפירט די עשירים האבן געדארפט באצאלן, אבער היות ער האט יא געזאגט אז ס'זאל גיין צו די מיניסטערס אויכעט, צו די עשירים אויכעט, מיינט עס 50%, און מ'זאגט נישט אז ס'האט געמיינט according to their income, ניין, each of them, יעדע category זאל ברענגען 50%. So זעהן מיר אז ווען מען זאגט ארויס צוויי נעמען מיינט עס each פון זיי 50%. פרעגט די גמרא הכי השתא ווי קענסטו צוגלייכן איינס צום צווייטן? התם לגבי די tax פון די קרוין מאי קרוב אן מען זאל גארנישט זאגן כי הוה כתבי אבילי הוה כתבי ווען דער קעניג האט סתם געזאגט איך וויל א tax פאר א קרוין ווער האט געדארפט באצאלן פאר דעם? די עשירים אליינס. ואסתריגי הוו מסייעי בהדייהו די אפיצירן זעט אויס זיי האבן זיך געוואלט חנפ'ענען צום קעניג האבן זיי אויך אריינגעטשיפט they paid already. וידע מלכא דהוה קא מסייע דער קעניג האט געוואוסט זיי צאלן א חלק. השתא מאי דקא כתיב, מאי דקא כתבי, יעצט אז דער קעניג האט געשריבן אבילי ואסתריגי, איז כאילו ער האט ארויסגעשריבן פאר ביידע במפרש למימרא דהני פלגא והני פלגא, in other words, סתם אזוי וואלט עס געמיינט נאר די אויף נאר די גבירים. ער האט ארויסגעזאגט אויך די אפיצירן האט ער געמיינט צו זאגן each of them should pay half, מילא האט מען עס געספליט צווישן ביידע, ס'זאל זיין equal צו די עשירים. But ווען מ'זאגט לאשתו ולבניו, היות אן די מאן די פרוי וואלט זי גארנישט באקומען ווייל א פרוי ירשנ'ט נישט, מיינט נישט אז ווען ער זאגט אז זי זאל יא ירשנ'ען זאל זי באקומען 50%, ניין, מען האט פינף קינדער האט מען עס צוטיילן אויף זעקס און די פרוי האט באקומען איין חלק. מתיב רב זירא האט רב זירא געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, האומר הרי עלי מנחה של מאה עשרון, א רעגולער קרבן מנחה איז געווען up צו 60 איסר, ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א קרבן מנחה פון פופציג, פון הונדרעט איסר, להביא בשני כלים, און ער האט געזאגט אז ער גייט עס ברענגען אין צוויי כלים. So א רעגולער קרבן מנחה פון א יחיד איז קיינמאל נישט געווען גרעסער ווי 60 עשרון פון סולת. So ווען איינער זאגט איך גיי ברענגען מער פון 60, אפילו ער אן ער זאל זאגן להביא בשני כלים אז ער גייט דארפן האבן צוויי כלים, וואלט ער anyway געדארפט ברענגען צוויי כלים, ווייל ער דארף ברענגען מער ווי 60, די כלי האט נישט אריינגעפיט קיין נאר 60. So די ברייתא זאגט יעצט וויאזוי זאל מען ספליטן די split צווישן די צוויי כלים? זאל מען עס מאכן 60, אנפילן איינס אינגאנצן די צווייטע 40, אדער זאל מען עס צוטיילן fifty fifty each? זאגט די ברייתא, מביא שישים בכלי אחד, 60 עשרון אין איין כלי, וארבעים בכלי אחד און 40 אין די צווייטע. ואם הביא חמישים בכלי אחד וחמישים בכלי אחד, קמ ג עמוד ב' אפאר שורות נאך, טאמער האט ער געברענגט fifty fifty, יצא האט ער מקיים געווען די מצוה it's not a problem. איז משמע לאמיר מדייק זיין פון די לשון, אם הביא, אין, בדיעבד, האסט שוין געברענגט 50 אין א כלי איז עס okay, אבער לכתחילה לא, לכתחילה זאל מען נישט טון, נאר וואס דען, לכתחילה זאל זיין 60 אין איין כלי און 40 אין די צווייטע. יעצט ואי סלקא דעתך, אויב ס'איז אזוי ווי דו האסט געזאגט אז כל כי האי גוונא, יעדע פאל ווען א מענטש זאגט ארויס א פרט מפורש, למשל דא האט ער דערמאנט ביידע כלים מפורש איך גיי עס ברענגען מיט צוויי כלים, מיינט עס פלגא ופלגא fifty fifty אזוי ווי רב יוסף האט געזאגט, אויב אזוי אפילו לכתחילה נמי וואלט איך געמעגט ברענגען לכתחילה אין צוויי אנדערע כלים 50 each. לכאורה איז משמע פון די ברייתא ווען א מענטש זאגט ארויס זיין מתנה א יחיד versus א רבים מיינט מען נישט אז ער האט געמיינט אויסצוגלייכן ביידע 50 50. זאגט די גמרא הכי השתא ווי קענסטו צוגלייכן די צוויי? ס'איז צוויי אנדערע פעלער. אין אמת'ן אריין וועל איך זאגן ווען א מענטש דערמאנט אין זיין מתנה יחיד ורבים מיינט אז די יחיד מיינט בפירוש צוצוגלייכן צו די גאנצע רבים יחד צוזאמען. די reason אויף דעם איז ביי די ביי די הונדרעט עשרון דארט ווען ער ברענגט די צוויי כלים זאגט מען נישט אז ס'מיינט equally צוויי כלים, התם לגבי די הונדרעט סולת, אנן סהדי ווייסט מען מיר, דהאי גברא מעיקרא לקרבן גדול קא מכוון. אונז האבן געוואוסט די מענטש מיינט צו ברענגען א גרויסע קרבן as big as possible, די גרעסטע וואס קען נאר זיין, דאס מיינט 60. והאי דקאמר בשני כלים, דידע דלא אפשר לאתויי בכלי אחד, ער האט געוואוסט איך קען עס נישט ברענגען די הונדרעט עשרון אין איין כלי, ווייל מען קען נישט ברענגען מער פון 60 אין א כלי. אויב אזוי, כמה דאפשר לאתויי מייתינן, וויפיל מען קען יא ברענגען, גייט מען אים לאזן זאגן ער זאל ברענגען, וואס מיינט 60? די most דו קענסט טון איז 60, איז לייג אריין 60. פירט אויס די גמרא והלכתא כוותיה דרב יוסף, ביי דריי הלכות פסק'נט מען אזוי ווי רב יוסף. וועלכע דריי הלכות? בשדה, דאס האבן מיר שוין געהאט א הלכה דף, ווי איז עס געווען? איך געדענק נישט, יוד בית עמוד בית, אז ווען א זון האט א שטיקעלע קרקע און די טאטע איז זיין neighbor, יעצט ווען די טאטע שטארבט גייט מען צוטיילן די טאטע'ס פעלד אין דריי, האט ער א דין קדימה אויף די פעלד וואס איז לעבן זיינס, ווייל עס איז פאר אים א מעלה וואס די אנדערע גייען גארנישט פארלירן, איז נישטא קיין שום סיבה אים עס נישט צו געבן. רב יוסף האלט ער קען עס פארלאנגען. ענין, דאס איז ווען איינער מאכט קנין חליפין, בשעת ער איז נאך busy, זאגט ווייסט וואס איך וויל צוריק ציען פון די deal. So רבה און רב יוסף האבן זיך געקריגט אויף דעם, רבה האלט מען קען נישט חרטה האבן, רב יוסף האלט דו קענסט יא, ס'איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז א חלק פון די רעגולער הלוך ילך ווען מען גייט אריין אין ביזנעס אז within a certain amount of time ווילאנג מען רעדט נאך דערוועגן בשעת מען זיצט נאך דארטן whatever איז, קען מען נאך חרטה האבן און מחצה, ווען איינער זאגט נכסי לך ולבניך, גלייכט ער צו די יחיד against די גאנצע רבים, ער זאל באקומען די גאנצע א equal 50%. נאר even though מיט דעם רבה קריגט זיך נישט מיט רב יוסף, האט די גמרא נאך אלץ געפילט וויכטיג צו זאגן די הלכה אזוי ווי רב יוסף, ווייל אביי האט דא געפרעגט עטליכע קשיות. אביי איז געווען א תלמיד פון רבה, וואלט מען געקענט מיינען אז אפשר אלץ די אלע קשיות זאל מען נישט פסק'נען אזוי ווי רב יוסף, זאגט די גמרא ניין איך פסק'ן ווייטער אזוי ווי רב יוסף, on that note, א גוטע וואך, א גוט שבת, and thank you very much for listening. צו האלט מען דף קמ ג עמוד ב', א היפ די שעה די פיסקא לשיראי לווייסיי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, און נישט מער זיין זיידע רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש דער דאראגער רב, זכותו יגן עלינו, און זכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה. אויך דערמאנען מיין מחותן זון הבחור משה בן רבי אהרן שמואל עליו השלום. So אונז האלט מיר בערך זיבן שורות פון אויבן, ההוא דשדי פיתקא דשיראי. א מענטש, ס'איז געווען א מעשה מיט א מענטש, ער האט געשיקט זיידענע מלבישים לביתיה to his household. Now ער האט נישט געזאגט וועלכע שטיקל זייד זאל גיין צו די ווייב, וועלכע פאר די שניר, וועלכע פאר די טאכטער. אמר רב אמי, הראויין לבנים, א קלייד וואס איז ראוי פאר זכרים, לבנים. הראויין לבנות, זאל גיין לבנות, זאל גיין צו די טעכטער. Now ולא אמרן, דער פאקט אז מען זאגט אז די פרויערישע קליידער גייען גלייך צו די טעכטער, אלא דלית ליה כלתא, טאמער ס'איז נישטא דארטן קיין שנירן. אבל אית ליה כלתא, טאמער איז יא דא א שניר, לכלתיה שדי שיקט ער מיינט ער נישט זיין טעכטער נאר ער מיינט עס פאר זיין שנירן. פארוואס? די חתונה געהאטע טעכטער, it's not his responsibility anymore, זאלן זייער מענער care נעמען פון זיי, דאס זאלן די מענער care נעמען פון די ווייבער. אבער, כ'רעד צו איינעם specific, איך מיין דא איין מענטש, דא איין מענטש וואס מיינט, ממילא גיי איך זאגן מסתמא האט ער געמיינט די שנירן, ווייל די זון וויל ער צוהעלפן. זיינע זון, if he's giving to his daughter in law, he's helping his son take care of his wife, ממילא פרייט ער זיך מיט דעם, האט ער זיי געמיינט. דאס קען מען באלד זען, אבער דערווייל רעדט מען וועגן חתונה געהאטע טעכטער versus שנירן. Now, ס'דא וואס ווילן ארויסנעמען פון דעם, היות א מענטש וויל געבן פאר זיין שניר מער פון די חתונה געהאטע טאכטער, איז זיכער אז ער וויל געבן מער צו זיין זון ווי די חתונה געהאטע טאכטער. Right? That's like a כל שכן. מה דאך his daughter, he's pushing aside for his daughter in law, איז זיכער אז זיין זון גייט ער is gonna push away the daughter. ממילא דער וואס האט נישט קיין שנירן, האט נאר זין און טעכטער, גייען עס די זין נעמען, ס'גייט נישט גיין צו די טעכטער. אבער ס'דא וואס דינגען זיך אויף אזא אופן גייט מען עס אריינלייגן צווישן די equals, we'll split it fifty fifty, split it between the two. אבער מ'זעט איין זאך, א שווער וויל געבן וואס מער. פאר זיין שניר מער ווי די טאכטער. מען רעדט בכלל נישט וועגן די שוויגער. I don't know, סרולי any input? Whatever, we'll leave it clean, we'll just leave it at that. זאגט די גמרא ווייטער. Now, וואס יאסי האט דערמאנט, ואי בנתיה לא נסיבין, דאס נאר ס'געקומען צו א שיעור, האסט געוואוסט צו וועלכע שיעור דו קומסט? נו, איר. ואי בנתיה לא נסיבין, אויב מ'רעדט וועגן טעכטער וואס האבן נישט חתונה געהאט, לא שביק בנתיה, גייט ער נישט איבערלאזן זיינע טעכטער און משדר לכלתיה, גייט ער זיכער נישט געבן פאר זיינע שנירן above his daughters, א unmarried daughter is gonna come before זיינע שנירן. דער נימוקי יוסף זאגט די reason אויף דעם, ווייל א מענטש וויל זיינע טעכטער וואס האבן נאכנישט חתונה געהאט זאלן טרעפן שיינע שידוכים, ממילא אז צו אנטון שיין וועלן מענטשן jump ן פאר דעם. ס'דא ראשונים וואס זאגן אז די גאנצע דין פון רבי אמי דא איז דווקא ווען ער האט נישט קיין ווייב אין די הויז. טאמער איז אבער דא א פרוי אינדערהיים, זאגט רבינו גרשום האסטו זיכער געמיינט א פרוי. טאמער ס'דא פרויערישע קליידער מען ווייסט נישט פאר וועמען האסטו מסתמא געמיינט די פרוי. דער טור ברענגט עס צו און מחבר אין שלחן ערוך ברענגט עס צו חושן משפט, ס'דא אבער וואס דינגען זיך אויף דעם און זאגן אז ניין, ס'איז אפילו ווען ער האט א פרוי אין די הויז, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, either way זאגט דער ריטב"א גייט עס גיין, גייט ער מיינען די שטירן. אין היינטיגע צייטן, we'll get to that in a moment, איז נישט אזא פראבלעם ווייל בדרך כלל די שוויגערישע קליידער זענען אביסל אנדערש ווי די שניר'ס קליידער, טאמער ווילסטו עס check ן try sending your wife's clothes to your שוויגער and watch for the reaction. To just share די outcome וואס איז געווען. גראדע אין מסכת שבת דף י"ב עמוד א' עמוד ב' שטייט אז נשים זקנים, א אינטערעסאנטע זאך, ס'וועט זיין שווער צו פארשטיין היינטיגע צייטן, נשים זקנים האבן אנגעטון אנדערע קליידער פון די יונגע פרויען. וואס איז געווען אנדערש? די אלטע פרויען האבן געטראגן אביסעלע שמאלע קליידער, די באלבאטישע יונגע פרויען האבן געטראגן ברייטע ברייטע קליידער, א זאך וואס היינטיגע צייטן קען מען נישט פארשטיין, ס'איז exactly פארקערט. יא, ההוא דאמר להו נכסי לבני, א מענטש האט געזאגט איך געב מיין פארמעגן פאר מיינע זין, פאר מיינע קינדער, ער האט געהאלטן ביים שטארבן, ער האט געזאגט לבני. Now, מ'ווייסט נישט וואס האט ער געמיינט, ער האט געזאגט א לשון רבים, האט ער געמיינט נאר די זין, אדער נאר אדער די טעכטער as well? So הוה ליה ברא וברתא, ער האט געהאט איין זון און איין טאכטער, so וואס האט ער דא געמיינט? מי קרי אינשי לברא בני, איז דא אזא זאך אז א מענטש זאל רופן זיין בן יחיד מיט א לשון רבים, און ממילא ווען he's trying to eliminate, he's trying to cut out something ווייל ער זאגט זון, מיינט ער אפילו די 10% וואס טעכטער באקומען געווענליך פון א ירושה, זאל זי אויך נישט באקומען ווייל איך געב די גאנצע ירושה פאר די זון, ולסלוקה לברתא מאיסור קאתי, ער וויל ארויסשניידן די טאכטער פון די 10%, או דילמא לא קרי אינשי לברא בני, ער רופט נישט פאר זיין בן יחיד א לשון רבים, און ממילא האט ער געמיינט אויך די טאכטער, ולמשכה לברתא במתנה קאתי, און ער וויל include ן די טעכטער, included in this gift. Now, ס'דא different roles פאר זין און טעכטער, right? אונז האבן דא די שאלה טאמער מען include די טעכטער מיט די זין אין one saying אדער נישט, היות זיי האבן אנדערע תפקידים קען זיין ס'איז אנדערש. So אפאר יאר צוריק, 20 יאר צוריק בערך, איז אנגעקומען א couple מיט שלום בית פראבלעמען, אנגעקומען צו א ראש ישיבה, און זיי האבן דערציילט אז די issue האט זיך אנגעהויבן was brewing ווייל די אינגערמאן האט געלערנט משנה ברורה אינדערהיים, און די פרוי איז געווען א מלומדת, זי איז געווען א תלמידה חכמה, א רבנית, און זי האט געזאגט איך האב חתונה געהאט מיט דיר צו לערנען עיון, נישט קיין בקיאות, נישט קיין הלכות, ער האט זיך געשריגן מסביר, מען דארף האבן הלכות צו לעבן, מען דארף וויסן די basics, ס'איז דא א חשיבות אין דעם, אלא איך האב, מען האט אונז געזאגט מען דארף האבן תלמידי חכמים וואס לערנען עיון, און לערנט אין בית מדרש און באהארעוועט און פערטיג, און ס'האט ס'האט נישט געגאנגען, so זענען זיי געגאנגען צום ראש ישיבה, דער ראש ישיבה איז געווען א תלמיד פון רב שך, איז ער געגאנגען צו רב שך, ער זאגט אים איך האב די פראבלעם, איך האב א פראבלעם מיט די מיט דעם couple, וואס טו איך? זאגט רב שך, ווען ער זיין next מאל אין בני ברק, ברענג מיט די couple און we'll take care of it. פיין, ארלעדיגט, גייט אדורך אפאר טעג, און זיי קומען אריין, די couple מיט די ראש ישיבה קומען אריין אין די waiting room, און ס'איז דא א ריזיגע line. גייט ער צו צו די גבאי און ער זאגט, זאג פארן ראש ישיבה אז די, איך בין דא מיט די, מיט די couple, מיט די couple. ארלעדיגט. זאגט רב שך, זאג פאר די גאנצע עולם אז גייט מער נישט אויפנעמען היינט נאכט און זיי זאלן אריינקומען. Cancel everybody else, ברענג זיי אריין. ארלעדיגט. זיי קומען אריין, ער בעט די פרוי זאל זיך אוועקזעצן, איך האב נישט געמאכט די טעלעפאן line, if שלום if you don't mind him setting it up, איך האב נישט איינער האט געבעטן מען זאל אריינרופן. די code איז 19664. So האט ער געזאגט אז מען זאל אריינרופן די פרוי, מען האט זי אוועקגעזעצט, ער הייסט אריינברענגען א קיכל, א עוגה, איך ווייס א ראגעלע, whatever איז. יא, זי האט זיך געשעמט, זאגט ער, שעם דיך נישט, איך בעט דיך, עס, מאך א ברכה, ארלעדיגט, האט זי געמאכט א ברכה. זאגט ער, one, נאך 9664. זאגט ער, ווייסט וואס, ברענג אריין נאך איינס. She felt like of two cents, what's going on here? לית ברירה, נישט קיין קאמער, איז געזעצן דארט און געגעסן, ארלעדיגט. דאקטער פרעגט זאג גברת, האסט עפעס געפילט א חילוק צווישן די צוויי עוגיות, צווישן די צוויי ראגעלעך? So she felt again, she didn't know where the, what's going on here, וואס גייט, וואס וויל ער דא? זאגט ער, זאג, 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 שעם דיך נישט, זאג. זאג, איינס האט געהאט אביסל מער שאקא, שאקא, יא, קאקא, אביסל מער. Anything, זייער גוט, very good point, anything else? איינס געווען אביסל מער צוגעברענט, איינס געווען אביסל ווייניגער צוגעברענט. זייער גוט. איך זעה ביסט א גרויסע מבין אויף באקן. Listen to me carefully. לייג אריין דיין קאפ אין די kitchen און שטיי א מיש דיך ארויס פון דיין מאנ'ס לערנען. דו טויגסט צו קאכן and that's it. And everything else nothing to do with you. יעדע איינער האט זיין תפקיד, יעדע איינער האט זיין דזשאב and that's it. שלום, can you set it up? Let's start again. Sorry, I apologize. Nothing to apologize for. די עולם זאל זען וויאזוי ס'ארבעט. This is very important. Right? יאסי באטניק said so. No, I'm gonna call tomorrow and get my own sheet on. I get on He's my gonna fucking splice box, it. please. He's gonna splice it out. Now I know the code. Problem is you're gonna remember it. Exactly. None of us but the human. זאג מיר סאב. Okay, so יעצט האבן מיר דא א שאלה. האט ער היות דא different jobs פאר זין און טעכטער, these are included, האט מען דאס געמיינט אדער נישט? האט מען דאס separated אדער נישט? So אמר אביי, אמר אביי, תא שמע, קום איך וועל דיר פושט זיין די שאלה. עס שטייט אין פסוק, ובני דן חושים. דן האט געהאט איין זון, ער האט געהאט א זון וואס האט געהייסן חושים, און מען רופט אים אן בני דן, א לשון רבים. זעהן מיר אז אפילו ביי איין זון רופט מען אויך אן א לשון רבים. אמר ליה רבא, זאגט רבא דילמא כדתנא דבי חזקיה, קען זיין ס'איז אנדערש, דער בני דן חושים מיינט שהיו מרובין כחושים של קנה, זענען אזויפיל like a bunch of stalks, א bunch פון שטעקעלעך, so ס'גייט, דער לשון רבים גייט נישט אויף די חושים אליינס, דער בני וואס מ'רעדט דענקט מען ס'איז זיך מורא'דיג שטארק צעוואקסן, ס'איז מורא'דיג שטארק געווארן א גרויסע שבט, אין ספרים הקדושים שטייט, מ'זעט א אינטערסאנטע זאך, בנימין האט געהאט 10 זין, דער פסוק רעכנט אויס אלע צוויי, אלע 10 זין, דן האט געהאט איין זון, א טויבער, deaf and mute, חושים, די וועלט האט געקענט טראכטן, נעבעך דער poor דן, וואס וועט זיין מיט אים, וואס וועט זיין מיט זיינע דורות, קוק אן בנימין, 10 קינדער, ער וועט זיין א גרויסער רבי, קוק וואס איז געשען. אביסל שפעטער ווען מ'האט געציילט די אידן וואס איז ארויס פון מצרים, שטייט אז בנימין האט געהאט thirty-five four hundred, פון די ווייניגסטע, און דן איז געווען דער צווייטער צו די גרעסטע, sixty-two seven hundred. זעה מיר אמאל א מענטש טראכט ער פארשטייט שוין אלעס, ער האט חשבונות, he's figured it out, ווארט אביסל, sit back, וואס? דן was also מעשה פאר מחנות. מעשה פאר אלע מחנות, fine, alright, but that doesn't bring a... They went in the back and they... They cleaned up everything, they got all the wallets that were left in the mikveh. מילא, על כל פנים, טשעפענען קיינעם פאר זיין קליין, פאר זיין טויב, פאר זיין אנדערש איז זיכער נישט כדאי. So אלא אמר רבא זאגט רבא, איך וועל דיר ברענגען א צווייטע תירוץ. ובני פלואי אליאב. Even though די פסוק רעכנט נאר אויס איין זון פאר פלואי, רופט ער אן בני לשון רבים, זעהן מיר מען רופט אן אפילו ביי איינס א לשון רבים. נאר רב יוסף אמר, די פסוקים זענען ביז יעצט געווען אין די תורה. רב יוסף אמר, קען דיר ברענגען א ראיה פון דברי הימים. ובני איתן עזריה, even though מען רעכנט נאר אויס איין זון, מיט דעם אלעם שטייט יא בני א לשון רבים. ווייל לכאורה וואס האסטו דא צוגעברענגט מער פון די פסוקים פון דברי הימים מער ווי די אנדערע פסוקים? So ס'דא וואס ווילן זאגן אז היות דברי הימים was בלשון בני אדם, דא רעדט מען וואס מיינט א מענטש ווען ער זאגט א פסוק, האט דער אייבערשטער געשריבן וויאזוי דער אייבערשטער האט פארשטאנען צו שרייבן, even though דברי הימים was written by human beings, but ס'איז געשריבן געווארן כלשון בני אדם וויאזוי על פי רוח הקודש פארשטייט זיך, but כלשון בני אדם ממילא האבן א ראיה אז אפילו ביי איין זון גייט מען אויך רופן בני אין א לשון רבים. ההוא דאמר לי נכסי לבנאי, א מענטש לבני, א מענטש האט געזאגט איך געב אוועק מיין פארמעגן פאר די זון, הוה ליה ברא ובר ברא, ער האט געהאט איין זון און א אייניקל, די שאלה יעצט האט ער געמיינט אלע זיינע יוצאי חלציו אדער דווקא די זון? קרי אינשי לבר ברא ברא, איז דא אזא זאך אז א זון זאל, מענטש זאל רופן זיין אייניקל זיין זון זון א זון, או לא אדער נישט, so ממילא ווען ער האט געזאגט לבני האט ער געמיינט נאר מיין זון, אדער היות ער האט געזאגט א לשון רבים האט ער געמיינט עפעס מרבה צו זיין אויך די אייניקל. So רב חביבא אמר קרי אינשי לבר ברא ברא, ס'איז א נארמאלע זאך פאר א זיידע צו רופן א אייניקל א זון, מר רב אשי אמר לא קרי אינשי לבר ברא ברא, אז ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך, האבן מיר א מחלוקת. תניא כוותיה דמר בר רב אשי, אונז האבן געלערנט אין מסכת נדרים, און again, נדרים איז געבויט אויף לשון בני אדם, המודר הנאה מבנים, איינער וואס אסר'ט זיך פון הנאה צו האבן פון זיינע זין, מותר בבני בנים, מעג ער יא מיט די אייניקלעך. זעהסט אז דער ברייתא האלט אז בני does not include די אייניקלעך, ווייל טאמער ס'וואלט included די אייניקלעך וואלטן ביי נדרים די אייניקלעך אויך געדארפט זיין אסור. די פאקט אז דו זאגסט אז זין איז אסור, אייניקלעך נישט, לכאורה איז בני does not include די אייניקלעך. Go ahead. ער האט געזאגט בני, ער האט געזאגט אבער א ווארט וואס קען מיינען זין. ווען ער האט צוויי זין וואלסטו פארשטאנען אז ס'מיינט נאר די זין. דא איז די חידוש ווייל ער האט נאר איין זון, ער האט געזאגט א לשון רבים, could be it's different. Now, even though להלכה געפינט מען אסאך מאל אז בני בנים הרי הן כבנים, הלכות פריה ורביה, די גמרא זאגט אין יבמות אז מען איז מקיים די מצוה פון פריה ורביה אפילו מיט אייניקלעך ווייל בני בנים הרי הן כבנים, די עיקר שאלה איז לגבי די לשון בני אדם, ממילא ברענגט ער א ראיה פון נדרים וואס דארט איז הכל תלוי בלשון בני אדם. אבער רשי אין יתרו זעהן מיר א פארקערטע ענין אז נכדים רופן פאר די זיידע אבא. דאס זעהן מיר יא, ווייל דא זעהן רעדט מען יעצט וועגן די אייניקלעך. I'm sorry, this that's the beauty of waiting is sometimes they do the work for you. It's כדאי. No, continue. וועלכע דוד אלאווסקי? די גערער צו די ליטווישע? גאנצע משפחה. געוואלדיג. Let's stop the recording. Thank you Rabbi Mintzes פאר דערמאנען.